phung kaham khazane subscriber tai hukbar khlane taku bukhusam sal kabang ma uklogo phayang tini haina hai ani blogo nobai malanya ma phaipi jaka kabang ma sala ani saksa thayabai ang ani blogo haphai malia khoroksu borok ano phone khlai shahar mani tongo tamo katal blogo kokor salia hinai hambai jara phone khlainai rokno fiaba tini sathaya phano rungthaya phano haina hai malainya phaipika thaisu bubaro paithak fungicide tai insecticide rinani bagoi tini sung iko thaisu bufanga fungicide tai insecticide bithiri lainai naide mo tabuk bai wani rijaka tabo paithak bubar lupe onya sini sekang rimani bubar baira sini ripai ka hinkle belai kaham insecticide bithi bubar barhori uimaya abo samanobo salaijak tabo haina hai salai phi tongso tamo hinka ba bubareyo nangnai nangkongnai yongsa koksa tongo bo bathai tharina ne bagoi yang bibrawoi pollination ni samong khlayo abone bagi song yongsa koksana khariya khlainani bagina sakang bithiri mario yongrok thuya jat manam jaigya jat abone bagoi jong kaham kan saimano sini tripra hastewo thaichu kai thano belai khano jong mona naikani khlaya satyo goi nailaya bone bagi bathai thaimani bathak mani belai khano hamthaya hai nokjagoi bokhasa yaongoi thaichu lungrok no kailai yaong layo fiaba kok thaisa krak ka saimano sung samung tang thano hailalang khlai kono samung si taboni jorawo tangimeya tamoni bagi hingka jong saimani tongo bepak manoi khonoi no taboni jorawo manthagya boni bagoi jong kaham kha jodi bufangwa phangno nai chomya hingke jong jora tongsini treatment khaya fungicide treatment khaya insecticide treatment khaya hingke jong manthagya ni jora wo jong lebar manthagya gana gini muski manthagya gana gini tui kaham ka manthagya ni jora rogo jong belai khan saktari jora no nai chomoi chatiok no nango bahai khe dakti jora ni bisingo bithiwathi rioi kabang thairinani lebar man thage bisingo lebar rate belai khan kabang kai bufang wafang kayoi lung sonamoi phali chana ni hingke jora no belai khan nai chomna nangnai u jora no nai chom kha hingke nini thaisu phango bo kabang ma bathai thainai tai nini rangkhok puisa kifili phainai marketing of bathai kaham hingka rate bo kaham mano belai khan rate kaham mano arani bisingo si tabo thaisu rok belai khan dal bidal variety sokai kha tabo bazar thangka hingka sung kaham ka sai mano tripurani hasteo no thaisu coloring thaisu kiting thaisu kolok thaisu kasak thaisu kormo phantok rong hai moti hai thaisu rok kabang ma manthori to haidi jeng haina hai aisa thaisu ni fungicide mani kok salai nai nai taklai masingo taklai thaisu fungus kisa kabangong eka jeng saimana nangnai je taklai thaisu bu phanga bemar kisa kabang tong thotok hai ongjaga ani mote
nung chong kha hingke belai ka hamnai de taklai thaisu bemar bangnai di banya nok barno nai somoi जों nok bar huk barno nai somnani jaga bo kobang ma mana tabo जों seisung ba nai joi mano bigan bai bo nai somoi mano nini mobile jo nono suba nai bo tongo ke जों nini rang puisa bai mano belai khano bangthai eklai जों rang ajei mano kharos no kom khlai kharos no bangthai eklai inke जों sai mano je o thaiju bufang kaisa wo busuk keji phainai bahai ka yoi mo nini rang khok puisa na kifili nai moti hai ra hangsa phungsu kaimani boni kuna hisab koroi abo nong hamjagoi naithokjagoi kaimani kok alada tai nong bazaro market kari oi bui batai lai oi batai phalnani a kok alada जों salai tongo market bahai ka thaisu no haloi no ni rang khok puisa ni nokhong hukungo nong rang ajei manai mono to yisi hingga nong tawo baria sini paithak fungus bithirika yong bithirika hingga aboni pore nong taisa haina hai barmani uklogo batai thaimani botoro sijagdru somoye जों haina hai yong bithiri lai phinai fungus bithiri lai nai kuno thaicho keler tongo a thaichu keler rokno जों taisa fungus bithiri lai nai जों taboro thaichu bu phanga tamo yong lai rkhlai lai nai baro hofar tongo thaichu bosakali phaiklai abono kusubi chanai hofar tongo nini thaichu bu lungo blai no jangrei nai di tamo nung nai ni naro ni yongsa kuksa nokhari khana pro rokhlai ani thaichu phanga jodi nung nayo hinkale yongsa masapa no mangla phia ba khari tongo boro bedek be seroga khari tongo masamuso inka sijaiya boni bagoi no जों advance treatment ma khlayo yongsa kuksa ni bagai ana nung nursery wa basa obo mannai mo halna ni bagai nursery ni bed ni tisajak order ongja gobo omo kabangma khaljagi tongo obepa khaljakoi thangnai omo piaba nanga naro kabangma bufang basa man tabo o citrus rock barno sampa paika bu barno gakha hangsa pungtuni kaisa koi suberai den orobo alfonso barga kona de ora sweet me samji to thai ko nokari sta ta thai omo khaljang nai peke chicken chukon omo khaljang nai nangka hingke nirok bisinga noni bisinga sani mano je citrus variety bobo kaham bobo no kaina musu salai mano so salai na hingke ani whatsapp comment khai bu salai mano fiaba phono bu salai mano hingke जों चारा मानथगoi tongo katimon bari 13 miyazaki bari 4 bari 8 red palmarico omliga miyazaki sodabahar miyazaki 4 kg 3 test omatama Tommy Atkin Miyazaki omatamato Tommy Atkin Shindu omatang orotongo oronika baripur bhastara gurmoti omai ko kopangma thaije tong yang tamato yang tong Brunei King 3 test Tommy Atkin taisa oro tamatong 4 kg purple omo hai ke oro taisa taibu tong yang bahai no ivory omo hai ke kobang ma thaiju bu saman thogi tong ai na do ki bu kaina ni chat kawa kainai commercial
kobang kha kainai nong hai borok rang bai joga jokai di jara kainai rok ang batai thaya sak bai kai nai khainai abo thainai di thaya bomai ka thainai moti rok no salaioi no original variety kubui ri mano boni bagoi aro kono duplicate tong he nong tawan sakdi tamani ka ba ani nursery belai kan chigon tete nursery katal sarandro aboni bagoi sini kirimani tongo nursery chigon rokni bahai klaioi genuine variety narangnai monosichong wansok layo bahai klaioi customer no kaham facility ri marnai monosi wansok layo bahai klaioi customer tong thok jagnai ani nursery ni basa waisawai ni pai pheinai bonosichong wansogo customer no chung mani hamiari woi sakni bomong no hamia khlaina naiya tamen ka tripura hastewo omhai nursery kok borok sanarang bisingo bangthayano tonglo bangthayani hini mano oro saya sajagi tongkha nakarsano oiso hoyto ba ang siani bagoi kok saya sajagi mano fiaba ang chationg male nonok chara kaham phalnai chara kaham rinai nini terrace garden nini nokla ganani phangja phangnai bufang belekha naithogi tongthon belekha hamai tongthon belekha nini khatong thon variety kaham manke hai hinoi tini nobe malaimani kisisha kok saklaimung samung orono pai rikha hambai khulumka